To mieli jeżech dzisiej w echt ślōnskij wsi, jeżech w Krzywołdzie pod Ôlestam, ôbejcie, wiela ôni sam majōm rzeczy po ślōnsku. Tukej mōmy napis taki fajnisty na kamiyniu: „Witōmy we Krzywołdzie”. Ôbejcie, tukej w informacyjnyj tabulce majōm taki magnesik, Ôlesno, Krzywołd, Ôlesno zapisane po ślōnsku i Krzywołd, czyli Świercze, czyli wioska, kaj my aktualnie se znajdujymy. A tyż mōmy ślōnske adlery. Sōm my przi takim gryfnym muralu, ôbejcie, jaki fajnisty, niydŏwno namalowani. Tukej, jak kukōm, je nieistniejōncy już palast rodu, familije Sztudnicōw, kerzy kejsik byli ajnzecerōma tyj wsie. A tu mōmy trzijynzyczny napis, jak ta wioska mianuje se po niymiecku, po ślōnsku, a po polsku. A tyż mōmy łōnkã kwietnōm, bo Mateusz zarŏz wōm pokŏże. Kole tego budynku mōmy kwiŏtka i łōnka. Dziynkuja.